Непэ жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэ. Адыгэ лъэпкъ гъэкӏодым илъэс къэгъаз зэрэлъэпкъэу тишъыгъо маф. Пэсэрэим тэ къинэ къытэхъулӏагъэр бзэм фэукӏочӏыщтэп. Зинахь лъэпкъышхо Кавказым имысыгъэ адыгэр дунаим итэкъухьагъэу непэ лъэпкъ цӏыкӏоу, лъэпкъ макӏэу ежь ихэку къинэжьыгъ. Адыгэ тарихъым къикӏугъэ хьазаб гъогум узхэплъэжьыкӏэ, Гур узы къодыерэп, шхончыпэм къикӏырэ гыным фэдэ мэбэгы, псэм ухегъэӏажьы. Сикъошхэр, мары нычэпэ урыс консулым метрэ шъитӏу тыпэблагъэу, зытымыушъэфэу, зытымыуфэу, зытымыӏуантӏэу, Тигу хэлъхэр нафэу джыри зэ къэтэӏожьы. Илъэс 1143 илъэсым къытэхъулӏагъэ тхьамыкӏагъор тэ дженосайдэ тэлъытэ. Непэ тэ тызлъыхъурэр зао, банэ, пыиныгъэр, лъышӏэжьыр арэп. Ышъхьэ шъхьантэм зытырилъхьажьыкӏэ, зихэку зипкӏыхьэ зымылъэгъурэ зы адыгэ закъо къытхэтэп. Тыдэрэ цӏыфыр арыми, ыгу зыщыпсэфырэр къызщыхъугъэ чӏыпӏэр ары. Тыдэрэ бзэр арыми, тыдэрэ хабзэр арыми, Псэуалъэ зиӏэ закъор къызщалъфыгъэ хэкур ары. Тэ тигъогу зафэу зы мурад закъу тиӏэр, Тхьэм адыгэу тыкъигъэхъугъ, адыгэу тылӏэжьы тыфай. Тэ сыдигъуи тигуи, тишъхьи, тинапи тихэку фэгъэзагъ. Сыдигъуи тызэдэгущыӏэнэу, тызэгурыӏонэу, тызэдэлэжьэнэу адыгэ лъэпкъым, адыгэ хэкум имамырныгъэ типсэ хэтлъхьанэу тыфэхьазыр. Лъэпкъым ифитыныгъэ къаухъумэзэ, лӏыхъужъэу зипсэ зыгъэӏылъыгъэ Хамэ гъогумэ ятекӏодагъэ тянэжъ тятэжъмэ яфэсэгъэшъуашэ. Ахэр тиошъогу мыкӏосэжьын жъуагъохэу ит. Тхьэм тянэжъ тятэжъхэмэ рахьмэт къаритынэу, джэнэтыр псэупӏэ афишӏынэу, хьадрыхэ мафэ ышӏынхэу телъэӏу. Тянэжъ тятэжъмэ шъхьэкӏэфэ мыухыжь яфэтшӏыжьэу, нычэпэ гукъэкӏыжь ӏэшӏукӏэ тыгу къэтэгъэкӏыжьы. Тэ ахэмэ гурэ псэрэкӏэ тафэраз, Тхьэри разэ яфэхъу. Тэ зы хэку тиӏ, къытщыгъупшэ хъущтэп. Тэ зы бзэ, зы хабзэ тиӏ, гум итынэнэу хъущтэп. Тэ зы байракъ тиӏ, къедгъэфэхэу хъущтэп. Тишъыпкъагъэ къэдгъэлъагъоу, типсэкӏэ тызэпэблагъэу, тызэкъоты зыхъукӏэ, Тхьэм ӏомэ, тимурад дахэхэр пстэури къыддэхъущт, нэф неущхэри адыгэ лъэпкъым ие хъущт. Орэпсэу мамырныгъэр! Орэпсэу зэфэшӏуныгъэр! Орэпсэу адыгэ лъэпкъыр! Орэпсэу адыгэ хэкур!